Oh, kenapa kau nangis, Ling? Ling, kau kenapa nangis, Ling? Ling, ngeblur retar ya. Saya benerin tripod lu. Buat kalian penunggu yang ada di sini, tunjukkan, alah banyaknya lah ranting-ranting nih. Ling, wah ini bo kengkeng gua datang ah. Assalamualaikum. Buat kalian penunggu yang ada di sini, apapun bentuk kalian, saya minta tunjukkan eksistensi. Di sini dari tadi ada suara terus ya, ada interaksi ya. Saya mau cari wujud nyatanya ini sebentar. Ya. Dari tadi ketawa terus di sini dia, benar. Tadi di belakang ada Banaspati. Anita nanti, Bang. Ada Astagfirullahaladzim. Sini terus yang ketawa, betul. Betul. Oi. Tapi biasanya kalau masih kuat kayak gini, dia masih jauh ini. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Gua berhenti ngerokok apa cemana? Buat kalian penunggu yang ada di sini, apapun bentuk kalian, saya minta tunjukkan eksistensimu. Masih main-main dia, belum wujud. Iya, enggak, tadi udah wujud dia. Betul. Tadi udah wujud nyata dia. Oh ma ilaha illallah. Padahal di sini nggak ada bunga ini. Ya, di sini nggak ada bunga ya. Di sini nggak ada pohon ya. Di sini nggak ada pohon ini, ini bunganya jatuh. Berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5. Ya. Anjir. Buat kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di situ nggak ada suara lagi kok. Di sini tadi banyak suara. Betul. Padahal bunganya di sini. Ini bunganya. Ini bentuk bunganya nih. Pohonnya bentuknya ini. Benar. Ya. Ih, ketawa. Makanya saya nyari. Dari mana dia ketawa tadi? Pih. Ya. Ketawa. Ntar gua mau rokok lu ya sebentar ya. Sementara nunggu dia wujud sebentar. Ayo bantu share. Assalamualaikum. Ya
khadamul khadam, ya khadamul gaib, ya khadamul ruh, ya khadamul jasad. Ya khadam jalal gaib hadir dan wujud. Banyak nyamuk, oi. Astagfirullahaladzim, ada suara ngeraman. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Sebentar ya. Sebentar ya. Anjir. Astagfirullahaladzim. Bang, sorry bang, kalau yang itu gua lari udah gua bilang kan. Kalau itu gua lari benar. Astagfirullahaladzim. Dengar tuh suaranya, astagfirullahaladzim.